Aochakgiparangde Mormonrang ong·a. Da·o mikchaoba Mormon ong·aia, da·o mikchaoba Mormon ong·aia. Ripengrang, anga na·simangna video mangsa ra·batengane. Ia videoan kal·dinganiba ong·aia mo. Degimina ian ong·akode aganengama aganjaengenchima mo. An·chingni nogiparangoni saksa aganatenga. Biko soa mitchaemina togia. Badia mahari. Degimingmani bia aganatenga, knasmangna gita man·gen. Biko togijokna mo, changsa mitchabaon Mormonrangna, changsa mitchapabaon Mormonrangna, changsa mitchabaon wate galaiana, changsa mitchabaon wate galaiana mo, togiaiana. Degimina bia aganangenga. Kal·dingnaba sikpila mo. Bini aganarang haida mitamde basakba dakbebea mo. Changsa mitchaode apsan apsan maharirangko mitchakmanangaia. Unigimin soa soa Mormonrangni dake dakako man·e ine aganapa, anga an·tangde Mormonrangkode mitchae nijaemina ma·sija, Mormonrangkode mitchaeba nipajaemina ma·sija mo. Namama namjaenggenchima, normal ong·mitingoba Mormonrangko mitcha man·jaemina ma·sibaja. Unigimin soa soa Mormonrangko mitchaemina dake daka, wata ka·a, wata ka·a dakona soka aro man·e ine na·sima aganapo, hai videoko nogipani agangipako joljol nie ra·angna. Hello, manderang. Anga na·songna mingsa katta aganatne. Angmung obostakosa. Ine skang angni mikcha mitingo, angni mikcha mitingo aochakgiparangde Mormonrang ong·a. Da·o mikchaoba Mormon ong·aia, da·o mikchaoba Mormon ong·aia. Ina saksaba angko cha·bokanga, una saksani namgenko nimina angara saksakoba mikchaa. Uaba Mormon ro, da·ode uaba angko cha·bokangtaijok. Una angade unoni ka·joljaharo, mikchajaha, darangkoba mikchajaha. Da·ode, gimingde, salsao angna ia me·asa chat ka·ataro, me·asa chat ka·ate minode angaba reply ka·a, bini dake bal·ek ba·krike dakana, angaba bal·ek ba·krike dakpakaha mo, bini baksa bini golpoarangni angaba replyrang ka·akaia bal·ek ba·krike. Nora, degen chara ong·a, means degen mikcha gita dakangaiaha. Da·onside angara bia angna betaba minutes ra·aro reply ka·nana, reply ka·ningjanigimin angara ka·onange minode, au, ga·sujananang ia Mormonrangna ki·sang tektekja ine dindatjok mo ka·onange. Kura gisik ra·bite minode ka·onangjok, gisik sakjok. Ka·tomo ra·jokon ro dakbebeka dal·jok, angna reply ka·chipchakjok ora, janchi sasakbade reply ka·atakaro. Uaba unsalode call ka·oba ra·chaksa dakaijok. Gisik sakon ro. Niba ani angmung experience ong·ani minsa angade aganata ro. Ki·sangchi ong·jani mingna.